hoy estaremos jugando Murder Mystery 2. Este es mi primer video. Bueno, vamos a comenzar con la partida. No tengo suerte. ¿Quién? Bueno. Tal vez siga subiendo. Bueno, voy a tener muchos. La verdad, los videos serán de puro Roblox. O no sé. Yo puedo subir un puro Roblox. O también puedo subir cosas de contenido, pero los videos podrían ser de Roblox. Bueno, no sé qué voy a subir. Adelante. Ahí. Me mataron. ¿Pero qué estoy viendo? Ay. Bueno. Nos vemos en un ratito que termine la partida y ahí comenzamos. Bueno, ya. Ahora sí, seguimos. Voy a bajar un poquito de volumen esto. Ahora sí. Bueno. Ay, no me mates. Ay, niña, no me sigas. Le pegó ya a Sherry. Ay. Siempre me matan de primera. No. No hay pena. Pero qué tremenda camper que es. O sea, wow, es camper. Wow, a mí nunca me han gustado los campers. Me gustaría renunciar. Necesito renunciar, gente. Quiero renunciar. ¡Qué bonita! Está muy hermosa. Uy, le gana a todos. ¿Qué tiene? Bueno, esto lo voy a hacer. Uy, voy a ganar. Bueno, vamos a experimentar. Y no sabes lo que jugar. Ahí estaba. Ahora quién falta, a ver.
Bueno. ¿Qué? Quiero revisar. Bueno, tal vez. Bueno, vamos a esperar a que comience la partida. ¿Qué soy? A ver. Inocente. Ay. Bueno. Vamos a empezar. Ahora sí. No sé. Lo van a matar. ¿Quién es? Eres tú. ¿Quién es? Ay, no. No gustó. Bueno. Nos vas a estar ahí de chismosas. A ver. No, faltan estos dos. El chambingo del Temu y el tocino. ¿Tú puedes? No, me mataron al tocino. A ver. Bien. No, tú puedes, Duolingo. Tú puedes, Duolingo. Tú puedes. Supéralo. Ay, mi señal. Tú puedes. Duolingo, tú puedes. Eso, Duolingo. No, viene para acá, Duolingo. Corre. Muy bien. El boss. Solo falta él. Ojalá que gane la partida. Muy bien. El Duolingo se fue. Muy bien, no. Estoy para el otro lado. Va a sobrevivir el Duolingo. Ay. Gente, denle fe en Duolingo para que gane y no muera. Uy, no, perdió. No le he dejado la fe. Bro, no entendí. No te sientas mal, Duolingo. Duolingo te quiere. No, Duolingo, no te pongas mal. Bueno, pues este es el final del video. Ojalá les haya